Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah Kota Banjarmasin menggelar apel memperingati hari ulang tahun Pemadam Kebakaran Banjarmasin ke-103 tahun dengan dihadiri ratusan pemadam kebakaran di lima kecamatan di Banjarmasin, di halaman Taman Kamboja, Banjarmasin Tengah. Wali Kota Banjarmasin mengaku sangat mengapresiasi Damkar Banjarmasin yang berjumlah 105 unit, wan terbesar di kabupaten kota di Kalimantan Selatan ini. Pemerintah Kota Banjarmasin menggelar apel memperingati hari ulang tahun Pemadam Kebakaran Banjarmasin ke-103 tahun dengan dihadiri ratusan pemadam kebakaran di lima kecamatan di Banjarmasin di halaman Taman Kamboja, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa, 22 Maret 2022. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV menyatakan, sesuai amanat Menteri Dalam Negeri, seluruh jajaran Damkar di Indonesia harus saling kompak wan semangat dalam melaksanakan tugas kemanusiaan, yaitu pantang bulik sebelum kobaran api pajah, namun tetap menjaga keselamatan petugas pemadam kebakaran wan urang lain. Ibnu Sina mengaku sangat mengapresiasi Damkar Banjarmasin nang berjumlah 105 unit wan terbesar di kabupaten kota di Kalimantan Selatan. Ibnu Sina meminta agar relawan pemadam kebakaran ini harus didata dengan mendaftar melalui e-Damkar agar mendapatkan pembinaan pemerintah kota. Lantaran hingga wayah ini, petugas pemadam kebakaran nang telah terdata di pemerintah kota hanya sekitar 300 urang, sedangkan jumlah petugas Damkar secara keseluruhan di Banjarmasin ada sekitar 600 anggota. Atas nama pemerintah Kota Banjarmasin mengucapkan selamat hari ulang tahun Pemadam Kebakaran dan Penyelamatan yang ke-103 tahun 2022. Sesuai dengan amanat Pak Mendagri tadi, tetap kompak, tetap semangat, dan itu merupakan urusan wajib, sehingga alhamdulillah Kota Banjarmasin termasuk salah satu dari 105 kabupaten kota yang sudah menjadikan Dinas Pemadam Kebakaran dan Penyelamatan sebagai SKPD di pemerintah kota. Itu adalah perhatian kita untuk para relawan. Kemudian yang kedua, yang penting juga adalah Redkar, ya, relawan pemadam kebakaran itu harus didata, sehingga kami menghimbau tadi kepada seluruh anggota Damkar agar mereka mendaftarkan Damkarnya ke e-Damkar supaya terdata, terbina oleh pemerintah kota. Sampai hari ini sudah ada 300 lebih yang sudah mendaftar. Walaupun kita tahu bahwa relawan itu kalau tidak salah ada sekitar 600-an lebih ya untuk yang BPK, PMK yang ada di Banjarmasin, tapi belum semuanya mendaftar. Nanti mudah-mudahan bisa segera mendaftar. PLT Kepala Dinas Damkar wan Penyelamatan Banjarmasin Ahmad Mujain memadahkan, dibentuknya Dinas Damkar wan Penyelamatan Banjarmasin ini merupakan kado dalam perayaan HUT Damkar tahun 2022 ini. Ahmad Mujain berharap peringatan HUT Damkar ini nang nantinya diperingati saban tahun kada hanya menjadi seremonial belaka, namun bisa menjadi semangat baru bagi seluruh petugas Damkar di Banjarmasin dalam melaksanakan tugas kemanusiaan. Alhamdulillah, dari pemerintah kota, Pak Wali Kota khususnya berhadir langsung dan beberapa Forkopimda, Pak Kapolres, dan beberapa perwakilan hadir pada hari ini dalam rangka peringatan hari ulang tahun Pemadam Kebakaran dan Penyelamatan yang ke-103, nah, di tingkat Kota Banjarmasin tahun 2022. Ini menjadi momentum karena dengan terbentuknya Dinas Pemadam Kebakaran dan Penyelamatan di tahun 2022 ini, ada momentum baru bahwa pelaksanaan kegiatan peringatan hari ulang tahun ini mudah-mudahan bisa menjadi tradisi tahunan yang mengakrabkan, mensilaturahmikan, menjadi ajang bagi pemerintah kota dan seluruh relawan, baik itu pemadam kebakaran maupun emergency, untuk saling bersilaturahmi dan bertemu. Mungkin itu pada kesempatan ini, sehingga nantinya upaya pemadaman kebakaran di Kota Banjarmasin bisa lebih baik, lebih optimal, dan mungkin bisa lebih terutama.